Ceapan ghfuil isce na farga an unforgiving mar rud. Like, ní thugann si maithúnas do dhaoine, like, caiimid fáilim conas like ghail sábháilte a bheith going leis an isce. Well, an bliain cata, like, rinne mé chóirsa rescue force an do, so sais lifeguarding, sais banúsachta an. Bíonn tú déanamh roinnt snámha, fáilim conas sais cúna a thuirta do ghuine éigean mátá siad in aimseir nó driblóid, agus an sin rinne mé chóirsa beach lifeguard. Bhar na cuasaí sin de seachtaine an ceann. Is cuill am an chéad uair gur neacha mé chuig an gcomharsa bíosaigh stracailt is go raibh sé có difriúil bhíaring séling déige a námh páirt ar 8 méid agus ar na méid like 9 méid rud a chéine, so bhí sé dachar amach bhí ar an cinenne dhéanamh like níos mó ibre dhéana agus na céad seachtaine eile dearglam an éithnámh san am ceart, so bhí stásta gur eaglam. Ní leon ceiste an gur sé dúshlánach dom. Bhí taithí gom ar like sport ar an barc imthe, so bhí sé anna difriúil, so bhí arm dul daithí ar just céir bhíle déanamh am. Tá tú thar bheith óg an freigar sin bheith ort an bhfuil sásta agus bhfuil tú. Iad fermhóras na gáirí tar tharla óg, you know. Tá freigart mór a gceist agus ach tá an bród leis go maith, I suppose, like bhfuil post tábhachtach. Ceapan gur urban mé go háirithe ó thaobh a bheith níos oscailte do dhaoine agus do rudaí difriúil. Dabhla mé chunas bheith níos sóisiúta leis an bobal ar an trá. Like I say, is páirt lárnach don fust é a bheith caint leis an bobal ólas thuirt don phobal, so dabhla mé chunas bheith níos sóisiúta ceapan. Ceirfaí Calíonn sin. Ceapan ghfuil cosúiltí lárnacha idir an fust a bheith mar cháda tar tharla agus an fust a bheith mar cinnire sa Gaeltacht. Tá sé caiitú a bheith anna hóisiúta mar gcuine agus caiit a bheith oscailte do rudaí nua agus daoine difriúla, daoine nach bhfuil cosúla féin agus caiitú measca leis na daoine sin agus dul daithí ar sin. We didn't go na rin tú tin gan flé. Gan tú lomtach ach timppel arm dó. Á féle arm nach bhfuil má chrechan sabteo. Joch muid in nándó sir go lente táthar. Tá is go bin é sin ma ai. We didn't go na rin tú tin gan flé. Tin bháin bhfuil as go deire an lei. Ná éimi creid anm gorúnda is fálam tar réis. Till I found him crísú at come into le. Oh hey yeah yeah. Oh hey yeah yeah. Oh hey yeah yeah. It's too one take. Oh hey yeah yeah. Oh hey yeah yeah. Oh hey yeah yeah. It's too one take. With my verton tús nor ví tú morá. Ní ví tú rámar sem na bhfuil má. Ó bhí sé rintin dom bheith gramí iad cheann. Tá is go bin é sin má ain. We didn't go na rin tú tin gan flé. Tin bháin bhfuil as go deire an lei. Ná éimi creid anm gorúnda is fálam tar réis. Till I found him crísú at come into le. Oh hey yeah yeah. Oh hey yeah yeah. Oh hey yeah yeah. It's too one take. Oh hey yeah yeah. Oh hey yeah yeah. Oh hey yeah yeah. It's too one take. We sat close skin over for nothing. Galler not will to hurt me. I heard them. We sat close skin over for nothing. Galler not will to hurt me. I heard them. Oh hey yeah yeah. Oh hey yeah yeah. Oh hey yeah yeah. It's
Tugann Andrew Foy inspirad dom mar is ceoltóir ionach cosan sé gitar agus tá sé de creite ag seanam agus is an gitar an leis ceol is fearlam. Tugann ceoltóir Lewis Capaldi inspirad chumsa tóga é as tada agus féic ar inis tá sé ceann na ceoltóir is mó sa Dhaoine. Tugann Monty Roberts inspirad dom is fear ón Mhéirica agus dá sé sús le míúsáid capal timpeall agus darí sé an bhealach oibríonn seachtaine capal agus an cúig oibríonn an Dhaoine leis. Ceapan go dtugann mo gur tharna sinna inspirad dom ón tús físeáin I don't difriúil begáin cos mar sé sport difriúil ní ólann sé so ní ólann cumá le dábhar so. Tugann mo hisismóirí inspirádum mar bíonn siad ag obair cócrua gach lá agus tá gá fósta móam agus is painter ma iad so aríonn sé go luath gach matan agus tugann sé as bháile le go déanaach. Beidir mu hanáthair ba fear anmha bhí sé just an selfless agus sinna fer sé bás ceara blian ó hin ach tá sé fósa macrí an láidir. Feimime inspirad mo chuirta sáile mar tá an tsraithe an bhá ag mo chuirta agus is fécim orthú agus bíon man sin mar tá gurí bheith mar siad san I mai héal. Tugann Lurgan Dhaoine Óga cáiliúil inspirad dom mar hampla Greta Thunberg mar tá Cian céine lumsa agus tá si ag obair chun ar dain na sábháil. LeBron James mar cisfeile. Is bhfuilm fecinn ar an obair sa déine sé do cathair sa tháinig sé as i Cleveland doscail sé scoil don phobal agus is bhfuilm an cathair nochttas ruí mar sin dhéana sé mar is duine chomh mór le rá agus breatham mar sin eiscint. Roll is messing now, will my scale,